Enfermeira ne'ebé hala'o knaar iha sala saudavel ne'e, Indignada de Jesus Viegas Lobo informa, estudante 50 ne'ebé moras ne'e, sira ho moras baibain, hanesan moras kostipadu, liuliu bainhira tempu udan. Durante ne'e, iha fulan Dezembru to'o Fevereiru nia laran ne'e, dala barak alunu sira moras influenza, ou bele dehan siman moras baibain hanesan udan, tempu udan, entaun hetan moras mean, manas, no mós dala barak kabun moras. Enkuantu diretora eskola SG 10 de Dezembru, Nicolau Amaral informa, antes halo lansamentu ba sala saudavel ne'e, atendimentu saúde la'o ona, hahú iha fulan Dezembru tinan 2023. No iha sala saudavel ne'e, la'ós atende de'it ba estudante sira, maibé mós ba profesores sira ne'ebé mak moras iha eskola refere. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.